Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabira walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahilladzi ja'alal a'yada sururan liqulubil mu'minin wa ghafara dzunubahum bi anwa'i tha'ati minas siyam wa qiyamil lail wa sadaqah wa ghairiha ma'a ikhlasi niyyatihim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ma'syaral muslimina rahimakumullah. Ittaqullaha fis sirri wal alaniyah fi kulli waqtin wa hin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakarasma rabbih fasalla. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Barakallahu li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alimis sirri wan najwa wa kasyifid durri wal balwa. Alladzi khalaqa fasawwa wa akhrajal mar'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihil huda. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, usikum bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والطاعون والزنا والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Pertama-tama, geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana uléh Allah nyang ka geupanyang umu geutanyoe, geupeusihat badan geutanyoe, geupeusihat pikeran geutanyoe, hingga geutanyoe ka meurumpok lom, ka seuleusai puasa buleuen Ramadhan, ka meurumpok lom saboh uroe keugeumbiraan, itulah uroe raya. Allah geupeujeuet keugeumbiraan uroe raya nyoe khusus keu hati-hati bak ureuëng mukmin dan geupeuamphon desya-desya ureuëng mukmin deungon gara-gara beurmacam-macam taat dalam buleuen Ramadhan, baik lewat puasa, seumbahyang taraweh, qiyamul lail, sadakah, dan laén-laén mandum, beserta ikhlas pada niat mereka. Rahmat dan sejahtera selalu trok kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemuliaan kepada seluruh jamaah salat Aidil Fitri pada thon nyoe 1444 Hijriah. Deungon puasa geutanyoe geuh peunoh, geutanyoe puasa buleuen Ramadhan, dasar bak tapuasa phon deungon leumah buleuen, dan dasar bak meuuroe raya deungon tapeusampoereuna buleuen Ramadhan 30 uroe. Nah, nyoe beutôi-beutôi geutanyoe ka taamal deungon hadis Rasulullah. Kemudian dalam hal nyan, dalam keugeumbiraan geutanyoe, seubeuna jih keugeumbiraan nyoe kon bak tasôk bajée barô dan kon bak moto meulagak-lagak dan rumoh meudhét-dhét dan meunan cit peukayan-peukayan laén nyang mewah-mewah. Tapi bandum nyoe nyang geupeugot keugeumbiraan nyoe keu ureuëng nyang ka geupeuamphon desya oleh Allah deungon lewat ibadat-ibadat buleuen Ramadhan. Maka dalam hal nyan, soe ureuëng nyang ka geupeuamphon desya oleh Allah, mungken geutanyoe han tajeuet tunyok jaroe meusidroe. Han tajeuet kheun lôn ka geupeuamphon desya lé Allah lewat Ramadhan. Kareuna bandum peurbuatan bunoe barô geuteurimong lé Allah deungon ikhlas niat. Ikhlas nyoe barang cukup sulet. Kadang-kadang keubanyakan manusia watée trok buleuen Ramadhan, geubeurlumba-lumba, meusunggoh-sunggoh bak seumayang taraweh. Ceupat bagaih trok, geumbira bak seumayang taraweh. Seudangkan keuwajéban-keuwajéban laén kadang-kadang beulom dilaksanakan. Geumbira bak buet sunat, ceupat bak buet sunat, beu-o pada buet nyang wajéb, itu salah saboh ureuëng peuseutôt hawa nafsu. Maka jih han tajeuet kheun geutanyoe, ka lheueh kamoe taraweh, ka lheueh kamoe meudoá lam macam-macam dum, ka lheueh witir, keuleubehan taraweh hebat-hebat that buleuen Ramadhan. Nyoe beulom teuntu meuteumé keu geutanyoe. Maka dalam hal demikian, deungon abéh Ramadhan geutanyoe, ibadat-ibadat nyang tanyoe keureuja, di sampéng taharab bak Allah beuteurimong, dan geutanyoe beuna sifeuet khauf. Beuna sifeuet teumakot keupada han geuteurimong ibadat geutanyoe uléh Allah. Ha, bék geumbira laju tanyoe deungon ka lewat Ramadhan. Karena keugeumbiraan kon bak bajée barô bunoe. Karena pakon? Karena takalon keupada ureuëng-ureuëng awai, teumasok sidroe aulia Allah, Amir bin Qais. Gobnyan bak watée nazaa, bak watée keuneuk meuninggai, geumo hana geupiôh-piôh. Maka dalam geumo hana geupiôh-piôh, geutanyong lé sahabat-sahabat gobnyan, "Pakon neumo droe hana neupiôh-piôh? Padahai droe sidroe ureuëng nyang paleng sunggoh ibadat." Pakriban ibadat Amir bin Qais? Hai tacok lé tanyoe. Tieb uroe geuseumbahyang 1000 rakaat. Tieb uroe. Geutanyoe taraweh mantong 20 rakaat meupaké. Ka le that 20 meupaké. Nyan ureuëng meupaké nyan teumayang tan. Peukaru ie khong nyan. Peugah hanjeuet ngon nyoe, hanjeuet ngon jih, teumayang tan. Nah, nyoe Amir bin Qais. Tieb uroe 1000 rakaat geuseumbahyang. Tapi bak watée nazaa gobnyan geumo. Mah takalon pakon geumo lom. Meugeutanyoe takheun taraweh 20 rakaat sibuleuen, ka geumbira bak uroe raya tanyoe. Meusidroe hana soe mo. Meusidroe hana soe mo. Tapakat mo han geutimoh. Tapakat mo geukhém. Nyang geutanyoe. Pakon? Pike ka sampoereuna ibadat geutanyoe. Makanya Amir bin Qais tieb uroe 1000 rakaat seumbahyang, tapi bak watée gobnyan ka nazaa geumo. Geutanyong lé sahabat, "Droen beugitu ibadat cukup le, pakon neumo?" "Kareuna lôn han ék lôn jamin peu kheueh geuteurimong ibadat lôn lé Allah ka beugitu hék lôn keureuja. Kareuna meunyoe siuroe 1000 rakaat hék, 20 rakaat sijeuem, hana ie-ie han ék tajieb lé, ka leumoh. Nyoe 1000 rakaat hék, ma pakon jeuet leumo peugah, 'Innama yataqabbalullahu minal muttaqin.' Allah nyang geuteurimong ibadat-ibadat geutanyoe nyang beutôi-beutôi ureuëng nyang muttaqin. Beutôi-beutôi ureuëng nyang geukeureuja peue nyang Tuhan yue dan geupeujiôh seuluruh barang nyang Tuhan dam. Han ék tajamin geutanyoe sifeuet tanyoe sidroe ureuëng muttaqin. Meudum Amir bin Qais han ék geujamin ureuëng muttaqin gobnyan. Maka jih lôn mo gara-gara lôn han ék lôn jamin geuteurimong ibadat lé Allah. Maka kareuna nyoe kheueh geutanyoe bék teulampau keugeumbiraan deungon trok uroe raya nyoe, sehingga hana sifeuet khauf, hana sifeuet teumakot. Ha, kareuna keu salah saboh tanda gobnyan seutôt hawa nafsu, bagah bak buet sunat, beu-o bak ata wajéb. Pakon? Kareuna geupike buet sunat nyoe miet ureuëng keureuja. Miet. Ha, ureuëng seumayang taraweh miet, seumbahyang malam miet. Meunyoe ata wajéb, nyan jeuet takheun, meunyoe beutôi-beutôi geuhnyan ureuëng mukmin, bandum nyan kon ureuëng keureuja. Maka kareuna miet nyoe rot keunoe geumeugah-meugah. Ya, lé ureuëng galak ata sunat bunoe geumeugah-meugah. Sehingga apabila gobnyan reuncana keuneuk taubat, peue geupeuleulaku lé gobnyan? Padahai gobnyan geutinggai dum ata wajéb-wajéb. Umbah reuncana keuneuk taubat geupeuleulaku nyan, le geuseumayang sunat, le geupuasa sunat, le meuseudeukah sunat, berulang-ulang kali keu Baitullah Muharram. Meuulang-ulang kali keudeh u Makkah. Geupike gobnyan ka ureuëng taubat. Kon lagée nyan taubat. Seudangkan gobnyan geutinggai ata wajéb-wajéb tu. Kareuna lagée bunoe beurlumba-lumba ngon ata sunat, kareuna ata sunat miet ureuëng keureuja, ata wajéb jeuet takheun ka bandum ureuëng keureuja, beurlumba-lumba ngon seumayang qiyamul lail. Ata wajéb tinggai tu. Ngon seudeukah sunat, zakeuet hana geuboh. Ngon puasa sunat, kadang-kadang puasa Ramadhan hana. Berulang-ulang kali keudeh u Makkah jak umrah, padum na habéh beulanja. itu belum tercapai tujuan gobnyan untuk menutupi kewajiban ateueh gobnyan. Gohlom. Tapi kebanyakan manusia begitu. Lagèe nyan ureueng. Manakala ka tobat hai sibulan. Peue? Umrah tiep-tiep goe geujak. Meuseudeukah pih leupah le. Puasa qiyamul lail hana piôh-piôh. Ka tobat. Kon lagèe nyan tobat. Maka talakèe bak Allah, geutanyoe bèk rôh lagèe ata keubanyakan manusia. Peue cit? Ha, beutôi-beutôi. Geutanyoe dalam takeureuja sunat meunoe. Ha, boh seumayang malam, boh tarawèh, boh witir, boh seudeukah-seudeukah sunat, beuseurta beubeutôi-beutôi ikhlas niat geutanyoe. Ha, meunyoe beutôi-beutôi ikhlas niat, seudikit nyang tanyoe amal manfaat, tapi meunyoe hana beutôi, adak le that hana yum bak Allah Taala. Jadi, buet hana ikhlas ibarat sidroe ureueng geujak keudéh u peukan, geuba tumpet ubé raya. Lam tumpet aneuk batèe geupasoe. Óh lheueh gob kalon hebat that bapak nyan, le that geuba péng. Ban jak bloe, jangankan jak bloe méuh, jak bloe bajèe, rumpun sikat han jijok. Pakon? Yum jih aneuk batèe. Memang tumpet raya that, meuthok-thok lé. Pancuri meublek-blek mata jikalon. Padahai lam tah tumpet aneuk batèe. Jangankan tabloe méuh, rumpun han teumé. Nyoe peurbuatan ureueng tidak ikhlas. Takalon hebat that. Bang seumayang hebat that, bang puasa hebat that gobnyan, buet hana ikhlas, demikian hasil jih. Maka kareuna nyoe keuh, ya, bèk geutanyoe harab-harab mantong beuna sifeuet khauf. Ha, beuna sifeuet teumakot keu han geuteurimong ibadat geutanyoe lé Allah. Apalagi cit tan ibadat. Ha, nyan tarawèh-tarawèh, keumiet ureueng ék tarawèh. Na leubèh phon-phon ék 3 minggu. Óh lheueh nyan lucut laju lagèe kiu teukoh. Abéh puasa tinggai imum tarawèh bak meunasah, geuchik sidroe, imum sidroe, seukreutaris sidroe. Untuk tup Ramadhan gobnyan. Ha, bèk kosong meunasah. Tarawèh talé. Ha, maka kemudian abéh uroe raya, abéh puasa, geumbira geutanyoe. Rot teuh tageumbira ibadat that. Ha, maka kareuna nyoe keuh, hana thôn nyoe, nyoe meunan tatingkatkan ibadat geutanyoe thôn ukeue. Maka mo thôn nyoe ka hana tarawèh, insya Allah. Ha, talakèe bak Allah panyang umu, berarti thôn ukeue nyoe tameurawèh. Ha, dan meunan cit ibadat-ibadat nyang laén, dan meunan cit peue-peue nyang ata wajéb-wajéb, ha, nyoe bèk salah-salah. Kiban maksud jih, bèk tanyoe cepat keupada buet sunat, brat geutanyoe keupada ata wajéb. Itu kategori ataupun laksana ureueng nyang bagah-bagah bak ata bateue, beu-o bak ata hak. Ata bateue bagah, ata hak beu-o. Ma pakon bateue? Karena kalaulah demikian, pahala hana. Teuma daripada, daripada, daripada. Goh ta daripada kamoe dah hana meujak tarawèh, meunyoe meujak meuqadha-qadha seumbahyang jih pih han ék cit. Ma nibak duek kamoe péh-péh batèe, meuupat-meuupat péh-péh tèh, kamoe bah meujak tarawèh mantong. Nyan daripada, daripada aku. Ha, ti bèk meutamah-tamah dosa tanyoe. Ka keuh bah geujak cit keu nyan. Ha, bah geujak cit daripada geuduek péh-péh tèh mantong, tapi qadha han geutém cit. Ha, teukeudi hana geujak tarawèh, seumayang han geutém qadha cit. Ma daripada geupéh-péh tèh meuupat meutamah dosa lom, bah geujak tarawèh, mungkin deungon geudeungoe naseuhat-naseuhat, teubuka até gobnyan geutém tobat. Ha, nyan talakèe bak Allah beumeunan. Ha, ma nyang han tajak-jak tameutom-meutom laju. Ha, taplueng-plueng laju bak nyan. Mungken jiôh laju tanyoe untuk tatém tobat. Ha, maka kareuna nyoe keuh, ha, geutanyoe trok buleuen Ramadhan taisikan ibadat-ibadat sunat buleuen Ramadhan, ha, tarawèh-tarawèh taisikan buleuen Ramadhan, keutimbang nibak taduek tapéh-péh tèh, tameuupat untuk meuupat, meutamah dosa, ma peucit bèk meutamah, ék pokok-pokok dosa mantong, bèk na meutamah-meutamah lé. Maka dalam nyan seulalu tanyoe taingat, ha, untuk tanyoe tobat kepada Allah dan beuteumakot geutanyoe daripada ibadat nyang teungoh keureuja nyoe keu han geutông. Ha, maka kareuna nyoe keuh keugeumbiraan bak uroe raya tanyoe, "Laisal aidu liman labisal jadid." Bukon hari raya itu bagi ureuëng nyang pakai bajée barô. "Bal liman ta'atuhu tazid." Tetapi ureuëng nyang bertambah-tambah taat keu Allah. Nyan uroe raya, tambah-tambah taat keu Tuhan. "Wa laisal aidu liman yalbisu malbah wal markub, bal liman ghufirat lahu dzunub." Ha, kon uroe raya nyoe ureuëng meudék-dék keundaraan. Kon. Tapi liman ghufirat lahu dzunub, bagi ureuëng-ureuëng nyang ka geusampôh desya lé Allah, nyan geumbira. Kareuna teumasok geutanyoe geumbira, uroe nyang hana meutuléh desya meusagai, nyan uroe raya tanyoe. Ha, tieb-tieb uroe hana rôh lam desya meusagai, nyan uroe raya tanyoe. Dan meunan cit meuninggai tanyoe di ateueh iman, uroe raya geutanyoe. Dan leupah singoh blang padang mahsya bak titi hingga tamong lam syeuruga, uroe raya geutanyoe. Keumudian lam syeuruga singoh meuteumeung kalon zat Allah, itulah uroe raya geutanyoe, laén keu uroe raya. Ha, peucit tapeu uroe raya mantong, takheun uroe raya. Pi keu uroe raya, ata uroe raya uroe keugeumbiraan. Nyan, na lewat teungoh uroe hana maksiet meusagai, nyan seupôt lôn uroe raya uroe nyoe peugah. Nyan barô uroe raya. Tapi jauh panggang dari api. Nah, ureuëng bék maksiet meusagai, bahkan buleuen-buleuen Ramadhan, walaupun geupeugah lé ureuëng ceuramah-ceuramah dum, syaitan ka geuikat mandum geutumpom keudeh lam laôt, tapi ureuëng teutab buet droe gobnyan lagée buet mantong syaitan lheueh. Ha, sehingga syaitan bak beungoh uroe Iblih, imoe bak beungoh uroe raya nyoe. Ha, itanyong lé aneuëk-aneuëk jih, "Pakon neumoe? Peue na soe ganggu droen, peue na soe poh droen?" "Lôn moe gara-gara umat Muhammad, deungon lewat buleuen Ramadhan, ibadat-ibadat Ramadhan ka geusampôh desya." Rupanya geusampôh desya tanyoe Iblih imoe, beungéh jih. Pakon? Hana ngon lam nuraka singoh. Jih galak beuramé ngon nuraka. Kareuna meunyoe ramé-ramé adak buet brat, ék tatheun geutanyoe. Lagée teungoh puasa. Lantaran ramé-ramé puasa mandum, ék tapuasa. Beudôh teuk puasa nam, ha ék. Pakon? Geutanyoe ék puasa, laén han ék puasa, uroe raya jak keunoe, jak keudeh, pajoh nyoe, pajoh jéh. Geutanyoe han ék, brat. Lantaran hana seureuntak bandum. Tapi bandum puasa nam lagée puasa Ramadhan, insya Allah bandum ék puasa nam tanyoe. Ha, tapi kareuna hana seureuntak, maka kareuna nyoe brat geutanyoe tapuasa nam nyoe. Habéh buleuen-buleuen Syawal, bak wét-wét jaroe pajan, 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 ka habéh buleuen Syawal. Hana meuteumeung puasa nam. Padahai keuleubehan puasa nam cukup rayeuk, teumasok nyoe ureuëng nyang peungon lam kubu. Ureuëng nyang peuingat lam kubu. Ureuëng nyang peubeubaih nibak mara bahaya lam kubu. Walaupun jih takalon beureubeuntôk sunat, tapi pahala puasa lagée pahala wajéb. Maka jih tapuasa sibuleuen buleuen Ramadhan, tamah 6 uroe, seolah-olah tapuasa sithon. Meunandakan 6 uroe nyoe pahala wajéb geujok lé Allah. Berarti seolah-olah ka tapuasa 36 uroe. Wajéb, wajéb, kon sunat. Teuma kadang, sedangkan siuroe balah 10, 36 kali 10, jeuet 360 uroe. Itulah jumlah bilangan sithon. Sithon, sithon 360 uroe, meunyoe bulat-bulat buleuen 30. Ha, 60 uroe. Jadi, seolah-olah ka tapuasa geutanyoe, ka tapuasa wajéb 36 uroe. Tapi nyoe keuh brat. Leubeh-leubeh uroe raya tapuasa nyoe brat, barokon ka tatheun deuk. Nyoe nafsu ka bangkét lom, syaitan ka lipat lam laôt lom, au peudeungoh lom jih, habéh peungaruh tanyoe. Bahkan buet-buet hantom takeureuja barokon, beungoh uroe raya ka mulai tanyoe. Kheun lom sigoe-goe. Barokon hantom meujudi. Hantom jép arak, sigoe-goe hai uroe raya. Péng pila, ha, sigoe-goe. Nyan dum itaki tanyoe lé Iblih, itaki lé hawa nafsu, hawa nafsu amarah. Ha, maka dalam nyoe keuh lôn peugah, ha, hemat-hemat that nyoe. Berarti ka lewat buleuen Ramadhan nyoe, uroe dalam kegembiraan nyoe beuna batas, beuna ukuran, beuna sifeuet teumakot dalam ibadat-ibadat geutanyoe dan meunyoe ék geutanyoe puasa 6 uroe teuk buleuen Syawal. Meunyoe ék, karena nyoe hana wajéb, meunyoe ék, meunyoe peureulée keulebihan, tatamah 6 uroe teuk bak buleuen Syawal. Seumoga geutanyoe ka tapuasa sithon. Memang deungon abéh Ramadhan, langét bumoe jiklik jimoh. Jimoh. Pakon? Karena musibah keupada geutanyoe umat Muhammad. Geutanyoe abéh Ramadhan teukhém, karena keugeumbiraan hana payah teundeuk lé. Ureuëng meukat bu ka jeuet meukat siuroe teuma, ureuëng meukat sindoi ka jeuet meukat teuma, barokon meugantung kloh nyan. Gara-gara buleuen Ramadhan. Kadang-kadang na beungéh keu buleuen Ramadhan, han jeuet meukat bu siuroe. Gobnyan tam puasa, bu hana meukat, sapeue han, kadang-kadang na beungéh. Nyan han jeuet beungéh-beungéh keu huköm Allah, puasa nyoe rukon Islam. Beunci keu rukon Islam tanyoe jeuet kafé. Peucit tanyoe geumbira. Barokon pih hana meuistirahat meusiat geutanyoe ka. Goh meutuboh kaya bloe eungkôt bak pasai bagi, bloe manok potong, bloe nyoe boh jéh, hana piôh-piôh, nafah hana peuleueh. Uban siuroe bak keudè ramé lom, nafah hana peuleueh. Malam tu éh lagée geulanga, ibadat ta-ék lé. Pi ngon trok buleuen Ramadhan, pri siuroe meuteumeung istirahat. Nah, sumu tasihhu, kheun Nabi. Puasa lé gata jeuet sihat. Han tabi takong-kong laju mita rezeki, han biôh-biôh. Nah, Nabi kheun sumu, puasa, tasihhu, supaya kamoe jeuet sihat. Jadi deungon lewat puasa, sakét-sakét mah beu-ék tapeutheun tanyoe, insya Allah geupuléh daripada seluruh peunyakét-peunyakét. Maka demikianlah geutanyoe deungon trok Ramadhan nyoe dan ka abéh keugeumbiraan bagi geutanyoe, dan geutanyoe teutap geutanyoe na keusalahan-kesalahan teutap talakée bak Allah, beuseurta geutanyoe salam-salaman beuseurta keuluwarga geutanyoe, seumoga dosa-dosa geupeuamphon lé Allah. Keumudian seudeukah ikhlas tanyoe bak uroe nyoe jumlah 12.430.000. 12.430.000. صلى الله على